pobjegao s većim, a? Mihajlo njega sad zagrlio. Da, Mihajlo bi ga zagrlio i ovako bi ga... Joco, nemoj daleko, Jovane. Vraćaj se. Vraćaj se, Jovane. Joca Marić do svog sina čempirali mu znao raditi, kako doktori znaju reći. I rekli su da je baš Mišo, dobri su. Imaju dobru nadu. Znam se slabo liniju... Hoćemo? A? Idete? Ćao, mili. Prijatno. To je lepa kuća. Da!